apasoto nde officially zatsimikizika kunena kuti katundu watsikanso mtengo kachiwiri. Bungwe lomwe limayang'ananso zomachita ma statistics yakumata kafukufuku choncho magwira ntchito ndi manambala pa ground enieni kudzatsimikiza kunena kuti inde munosoto nde mu January katundunso wangotsikanso mtengo pamene paja kugwa likitilikitilikiti. Zokhala motani kodi? Iyayi nkhanitu ndionena kuti ludziwa bwinobwino kuti mulamuliro uja wa Lazarus Chakwera tinamva kuning'ina kwambiri makamaka akatundu amakwera mtengo osati masewera. Motino nthawi imene Achakwera ankachoka mboma ndi zono katundu anali ali pa inflation yokwana 29.1%. Okay, ndekuti tu chama October kumayambira kudza kumeneko. Let's just say kunena kuti no ndekuti mu September moja kumafika October kumayambira katundu anali ali pa 29.1% inflation imeneyo mulingo wakwera mtengo wa katundu. Sizoti zinayi zamasewera zimenezoya. Anandera anthu akunayi kumva kuning'ina tuzonso bwinobwino fuati nkapanga experience ndi fair Malawi. Nawo kuzafika ndekuti no mu November kungogwira ntchito tupita muthalika kuyamba mu October moja kuzafika November mwezi umodzi okha katundu uja anapezeka zonre inflation yatsika kuchoka pa 29.1% paja kuzafika ndekuti tu 27.9%. Kugwaru ndithu kumeneko ayi zabwino zija. Nawo kuchoka pamene paja takhala ndekuti ayi November, December apa ndekuti talowa January chaka cha nyuwani kwapezeka zonoti no dzulo soto kwatulutsidwa ndekuti uthenga onoti no inflation yagwaso yatsikaso ndithu inflation katundu ujaso akuoneka kuti akutsikirabe mtengo kuchoka ndekuti tu pa 27.9% paja tsopano wafikatu ndekuti no pa 26% flat. Mwayiona imeneyo kodi no tikukamba zotani? Tikuti tu kwamba ndekuti nthawi imene nopita muthalika ndi boma la DPP anayamba kulamulira pa 4 October 2025 kuzafika ndekuti panopa pa 14 January 2026 ndi zonotitu katundu watsika mtengo. Inflation yagwa kuchoka pa 29.1% kudzafika ndekuti no pa 26% flat. Miyezi I think kandi tatu yokha 100 days ja imakambidwa ija. Ayi zikuoneka tu bwino tu pamene pakuti no tikusuntha magayi tikusuntha. Anyways mumakamba zonoti no inu paja mmango kamba inu ma propaganda ya chikalata chimenecho mozionacho chimenecho ndi chimenecho kufotokoza ndithu kuchoka tu ku bungwe lija la National Statistical Office lomwe limachita akafukufuku apa ground tu osati kumangoti no iyayi basi zammutu mwako kalota kaya kuti kaya umalota kumaloto kuti no katundu iyayi pa ground ukafunsa uzukhala bwanji uzukhala mote mashopu zoyenda motani unanga kuchitipa zili bwanji nanga kusanze nanga kodi kudowa zili bwanji kunchewu nanga ndikunchenje zili bwanji. Zonsezo ndithu akazamenya akafukufuku amenewo ndikuzamenya ma statistics awo pamene paja kuyika manambala kuona ma calculation ndikunoti zinthu zikuoneka kuti notu inflation ikutsika ndithu. Now our National Statistical Office amene amayang'ana no zaka fukufuku amenewa makamba zota inbodza ile yana nde tive kuchokano kwa nzika ya Malawi pa programu ya chidzulo paluntha pamene popo chinayankhula sotichi tatene timvere limodzi. Aswera nomaswera bwanji. Bambo wanga ndaswera tikudziweni kumene inuyo mwatimbira. Ine ndine Dave Phiri kuchokera kuno kusenga Besalima mchenga wa moto. Kuchenga wa moto. Kusenga be mu 100 days ndikhulupirira nanu mwaitsatira bwanji ngati muli ndi malangizo kwa Professor Arthur Peter Mutharika agwire basi. Avaro tingoti ndili chikhulupiriro kuti ichi ndi chiyambi chabe chazabuno zomwe timayembekezera ifa
ifeyo timayembekezera ndithu kuti pamene tikusintha boma kulipitisa kwa mkulukuta moyo chilicho chiyamba kukhala mchimake and 100 days yaonetsadi kuti pa 16 September paja sitinalakwitse sitinabetse vote ndipo ine zikanakhala kuti malamulo amalola kuti chisankho chija tizipanga mwezi uliwonse ndikanakonda kuti mwezi uno tipangeso chisankho aja aluzeso mochitisa manyazi fwa atakuluza kuposa mene analuzira pa 16 September paja ndithu boma ili lamba bwino kwambiri tsono boma tsono mukwaponda ena atupachala pamenepa kuti mpaka tipangeso chisankho kawiri aluzeso kawiri kodi mulankhula bwanji kusengabe moja nkatipondera iwo akamati boma ndilomwe limawo amene ajana limawo opweteka kwambiri mpozaka 5 zapita zija munthu ukadandaula zinthu zoti zikuoneka chimanga kwako chikudula mafuta akusowa nkati ayi boma ndilomwe lisitikusinda mawo amene ajana lopweteka kwambiri ndithudi munthu wankulu kusengabe mukhale ndi usiku wopambana ndikumbuseni dzina lija bambo anga Phiri bwana Phiri usiku wopambana zimwe kwambiri chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi chinchi mayankhula tichi kunoti zinthu zikuyenda bwino ngati apapa ziziyenda chonchi tikufunanso zonena kuti tipangenso chisankho mwezi uno uso kuti no ajawa amene anagwadza agweso kachikena ifa papa ndakagwaso moyititsa manyazi fafanzi mene sinavotere APM ndakuti kamuvotera wona kuti kanthawi komweka zinthu zasintha chonchi inflation ikupezeka ndi tikamuvotera amene kuti apitirizebe kutsitsa ja zinthu zikhale ngati kuti nozamba kukhala ngati nkhasako panopa ndi choncho ndithu nkhasako petere magayi zikuona kuti no zinthu zikwenda nde tikapita kapangaso chisankho anthu amene ajakagwaso moyititsa manyaziso akuti mawu adzati boma ndilomwe ankapweteka mawu amene adzatu ankala sadiru magayi akazati boma ndilomwe lisiti kusintha kumanena zoti magayi amene akulimba mtima ndidzati akunyula akupala koma nkumana kuti boma ndilomwe lisiti kusintha adalira zina zake amene koma mwanena kuti tikayiphula gemuyi ndikumalimbabe mtima kumayankhula zoti inoti magayi tumusamuka nawo achoka apapande kuti zinthu zikuona kuti zikuyenda kodi nondana amene angavotere ine simple words mwina kungozika mwa simple adawa amafuna kukamba zoncho amene amayankhula akuti kunchenga wa moto kayako kunchenga wa moto amayankhula zimenezo kunoti kodi ni ndaniso amene angakavotere amene ajawa ndi mmene zinthu zoyendera panopa sizoti zinthu nde kuti zatokonzekeratu pamenepo ndeti sitizikamba motsindika zinthu zovutabe kunokuto anthu ndiona kuti kuvutika kulipo koma nkhani ndioni noti chani ija national publication newspaper linakupatsani ija madays apita imakamba zonoti pita Mutharika akuti wapanga stop bleeding akuti waletsano tsopano kutuluka kwa magazi tino ndi chilonda tsopano koma chimatuluka magazi machumachucha ndi apapa waletsa kutuluka magazi kokhako koma ululu unakalipobe ndi zimene tikuziona apapasi ndekuti no next thing ndizani kuthana ndululudza pang'ono lona zonoti likavale notayambano tsopano kuchira zinthu zija zatayale zinthu zopatsa chidwi ngatizo nkhani ndi imeneyo zimene timafuna ife tidziulutsa ndi zimenezi nkhani zabwino usati nonde kuti tizikhala Malawi akuti tundifeno pa dziko lonse lapasi anthu amene ali okhumudwa kwambiri anthu osowa mtendere anthu amene akuona kuti moyo wawo basi ndothodwa olema ndothodwa ndithu sizikuyenda tiziulutsa nkhani zimenezo every year each and every chaka china chilichonse ziulutsa nkhani tiziulutsa zonoti zikuoneka ngati nosopana Malawi ayamba kusangalala pang'ono ndi pang'ono kachimwemwe ka smile kakubwera pa nkhope yawo akamapanga kamenya ka smile kadza nde kuti no zidza zoti kumada zooneka kuti zikuyendapo pano tipitirire yonse ndi magayi amene mukupanga zosokoneza mboma kuti mwina mwake muzipindapinda zinthu kuli bwino mulekeretu zimenezo tufuna zabwino zipitirire zoyipazi ndi kuti tizichotse zimenezi osangulo osati kungozichepetsa koma tizichotse kuti Malawi apite patsogolo akuti